Longki rongpi asupi jinika rongpipi manghu mangrama kesu kacholong lokajok asar bura tumahin pen se kachelangji aphan pura kerap kacohang. Sarik patora rong abekar mahajon patora hem ningkan sek pen sining richo aphan ke thok jir karkli mesen pen kapachun po. BJP ST Morcha Karbi Anglong District Committee tumahin pen arsik jit pen pherang kyamei kepapon. Nele berta thanbang Sondro Singh rongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honarat do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tane pini arsik jit abirta norang ton pen ajita. Rong teke longki rongpi asupi jinika rongpipi ningkan krehini pen manghu mangrama keso kacholong lokajok se kachelangji aphan pura asar bura longki rongpi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MSc Richard Tok bilapen ningkeme abang photoma phan kerap kachohang. Karbi Anglong alongri lakhain koira thok duar bagore MSc Richard Tok bia constituency rong teke longki rongpi lapen karlitang basapi kilingpi atomasopi jinika rongpipi ningkan krehini pen manghu mangram akeso kacholong lokajok asar bura longki rongpi pen keso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen duar bagore MSc Richard Tok bi anparta ningkeme abang phu atomaphan keso kachelang iji aphan pura keraf kachohang. Manghu mangrama keso kacholong lok jinika rongpipi asar bura longki rongpi ahin pen napachini do na tengke kedam tang aningkanta boka ghat gola ghat lapen kaprek adimta se chelang hemanta damlo sita kemeji aphanta angthek chetek ponlong nedat ajo kemesen se kachelangji adim an nanglang pipon tha pusi kachoningri parpon lapenan pata asar bura longki rongpi ahin pen nang chithando na tengke non ke kemeji kalisi keso si nangbat bomlo non ke hi iya keso kacholong lok achon si ape ari anta che en thek thedat si ahem ari danta chipri ateti ajo analota amegano jang thek thedat lasi keso aduk dopiglo nili apo inuwet si chelana bomlo pusi nang chithandon lo lasi Karbi hejan pura kang hon ka jinso pen jinika rong pipi aphan manghu mangrama keso kape meji aphan se kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen duar bagore MSc Richard Tok bi lapenan pata ningke me abang photoma phan kerap kapajir donji aphan kachoningri parpon tangte ake hai labang so akiso nali so pi akiso ke ningkan an bag dolo ningkan krenian lo ningkan kreni tangte labang so keso cholong cheng ke kosom lo so keso cholong cheng ke daithor admission yi trok admission yi pola bang so ke dam un hut daithora de long hala poka de long si women thirik ta ramasi alang li dak nang le hem nang le pen ke lun ke kan da pen atoda ve bete ve son che plang de lo rong si ta la so hu la bang so hu nang duk dun stop lo ang ke pe duk dun stop lo ma sin bidi jo ma sin ni tum se gelang pen dang lo do ana arat me terap to sin tum an pen se lang bon ta lang pon bom sta mi uni de lo ma senon ni kan sini bang ke ni ta ni ya kong ave horang ave ke pa he me pa yang re pen ma si alang le phan si lang thek de ma si pu ma si pe do si atot avi de lo ti tenona labang so keso kachelang ya puthak nali ko pilo Karbi Anglong team aphan nali lapen Karbi Anglong ra ke theding aphan nali biota pi ke ni Karbi Anglong team aphan la pen Karbi arat ke the ke ding do aphan ke labang so ase ke lang aphan yokta alang tum akang hon kang jin so pen etum Karbi Anglong team atum seta nang kerap nang keto dun po la pen nang kelangan po la pen duar baguri itum MC yokta la solong kang hon kang jin so nang kerap ketum poposin ning ke thepen alang do phan tuning lilo la pen isia ding memang ke cheu ke jun pota nilitum ta pipon bom lo nili so pasi pen pipon bom lo pe dor pom bom lo setame alang le kichoja borosa kaita ve aposa alang le phan ta ke cheu juna bha pan setame areng a huwa phan setame un an pen ong isita alang thon che matha lu te mi sen pusi alang twan dhromu long pu pusi nili hoi pen dame alang tum Karbi Anglong tem la pen do bar kri MSc phanta nili choni pon pedolo nang le gang bra malo di nili agamra mamalo la pen nili suge ni supi mala men ke also men ke jini karong pipi ini karong pipi nang li men bang ke
longki rongpi longki rongpi ni rong mengke ke harongpi oke Karbi Anglong Dai Hori Pen almost in T report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Nijang Karbi Anglong dongkamukam langsudo arong sopi sarik pator arong amekar mahajon pator ahem ningkan sek sining richo aphan ke thok kijir mate karkli womut wakan mesen pen kapachun pon. Patumi ni phai kre si arni nijang Karbi Anglong dongkamukam langsudo arong sopi sarik pator arong amekar mahajon pator ahem ningkan esek sining richo ke thok karkli womut wakan mesen pen rat piame ingsamjin pen kapachun pon. Bangso asayalong ardi dojot ingsamjin abiapan kecho kachapaim pupon lake manpeng kedo umha habe kong Komal Chandra Kro ahin pensi cari calon pon lapen manpeng kedo kachitong dun umha burtimen birsing rongpi lapen rapati habe sorjon be lapen umha habe riso longki rongpi atum chetong dun Labangso asayalong RD dojot pen alohiaman pen kachetong dun lake abarim UPLA kongchun bang harbamon phangchota bangso asayalong chitong dun lapen nijang Karbi Anglong Karbi honghari dhorom ame so arlo asong ame phi kabon timung pi lapen mahadi bepi atum chitong dun pen Karbi akhe atum ronghang rongpong rong arak Karbi richo kapin khata teng pen sopin so arlo atum pindeng sumpot cheng thang jirjete wan phun long lepu angton pen sangpi kabon timung pi ahin pen than pachenipon pator hem sining ricu kecit fokalong sitame jo nitum sorlo tum tumi dik penta nitum cipu cining jelo lasi address penangi mat cuju nalong ma sining ricu kecit fokalong pulutang te bang putin ta pini pekok si ci inangi ili Karbi honghari tum helo Karbi honghari tum helo ron aron barim ili Karbi honghari tum helo jutang jubat lasi dhorom lapen jutang ke isi bet lasi itum Karbi honghari ke lasi ning ricu ke citok helo isi akam akit henai lo lasi lahelo itum ke itum anijom aniti lapen lahelo itum ke arong aje ke akit henai ke itum sining ricu ke citok helo lasi sining ricu ke citok arni pulutang te bang putin ta pini pekok nang ci pensi nang dunai lapen aman asan do tum pusitame pini pekok yong si nang ci pulote aman long dunde hormai hothai long dunde ok yor long dunde lasi lake baduta nang ning oi nang ne lasi pamoheta longri habe pendani tum cing ci tham do lasi Karbi asumdeng sumpot yong si nang cing thang the pulotan te aman asan pilong le lake longri habe penta kapacerai lo lapen itum Karbi honghari itum amai soalo amai tadulo supin so amai tadulo rongkhang amai long bangke nilisi Karbi honghari soalo amai long bang nilisa amai philo la sipini dak patora rong pator hem sining ricu kachithogani usitame la solam pilthe kapacitak ya phansi nilitum la news along kipidun lo la si nihang nijang Karbi atum an sitame la soa news lang pen sining ricu kachithoga hut la pen pangri pangdon chujun pengkar ke hura bangke email thang address le itungke mane nang ching thang pen si wang nang yi la si nihang nijang Karbi arat atum phan anta ni kachuning ridam bangke ni rongkhang aluso amai phipen ni kachuning ridam bangke la henlo lasi kaduk kaveta la soar ni pulotang te pini pekok nang ching thang pensi wang nang yi lasi hormai horthai la pen ok yor ok me sita long dunji lasi habi longri habi sita nang
pamuheta nang dulo lasi awan pilong li ke lasi Karbi api ni to pini dak patorarong pator hem sining ricu kacit hokalong sita me nitum kadu kabe sorlo atum anta jing cicithan pensi Karbi asum deng sumpot si nitum jing thang lo lasi Karbi anglong ni hang ni jang atum asorlo atum an kusita me sining ricu kacit hokalong mate pangripang don along pulote Karbi asum deng sumpot si itum jing thang nang polasi habe atum pen mate rongarak Karbi ricu pen tame ka ciparai tangdo lasi Karbi ricu sitame pulo lasi Karbi asum deng sumpot jong si nang jing thang te pulo tang te amana peng kido asorlo atum pusitame awana pun pilong le ma aman apeng ogjor pilong le la pen hormai horthai pilong le balam lasi kaciparai tangdo lasi itum Karbi honghari hello khai kang tim lasi Karbi honghari tum hello jutang jubat mate horom pen jutang jubat ke itum hello kang chunai atum lo lasi juju nalong pulo tangte ma pangripang don along pulo tangte Karbi asum deng sumposi nang cinang po lasi amana peng kido asorlo tung pusitame lasi alang tungakan hormai mate ogjor ongmi alang tungkan ilonggi lasi sorlo tung sumdeng sumpot jong sinang cing thang te pulong te bang ajati pinia jong sinang ci pulo tang te lake hormai long pon pe la pen ogjor long pon pe lake baduta aning oi long le lasi ni hang ni jang asorlo tungkan an sitame kacuning dilo ni dak rong khang sorlo amai pi pensi ni la solam kapang dang lo Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbilai Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Bharatiya Janata Party ST Morcha Karbenglong District Committee atum pen arsik jit pen pherangkyami kephapon Karbi Anglong pen Nagaland ahoy dudu koloni la pen khan bosti along kedo atuma phan ketharle mate eviction asai kedeng thega jo Bharatiya Janata Party ST Morcha Karbi Anglong District Committee atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kero kipi Patumi thang ni phai kre isi arni kang sam por phai ke thom ra chite ma por malam pen Dipu Press Club asai hemalong ke par pon pherang ke ame along Karbi Anglong la pen Nagaland ahoy Lahorijan dudu colony la pen khan bosti along arondre pen Karbi Anglong along le kerai bor ia tumate ke do par huma tuma phan ke tharle mate eviction asai ke deng thega jok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Bharatiya Janata Party ST Morcha Karbi Anglong District Committee atum ahin pen pherang ke ame tong sekot pen phasi keru kapajir pon Labangso ketharle asayalong kachira abdun raiko masaiki ingnam raiko masaiki lapen pherangke pen chenglok kachira abdun atuma phananta keru pajirpa labangso aputhak all party hills leaders conference asong atum pen kahili kali kalang alam peklang duntap kejong duntap apota sodak pen pin rempon pherangke ame along Bharatiya Janata Party ST Morcha Assam State Committee Kongchon Bang Longsing Tokbi Karbi Anglong District Committee ame pu Hundor Singh Pramsa Joint Secretary Monuj Teron Joint Secretary Dipali Ingtipi lapen Chris Rong Pharatum Chetongdon Pini ST Morcha BJP Karbi Anglong District Committee Lapenan Parta Nili Salajong ke State Committee Secretary Longsing Tokbi Lapen Nili Long Dulo Karbi Anglong District Committee President ST Morcha Hundor Singh Kramsah Bachini Iglo Lapen Dulang Nili Long Jirpu Lata General Secretary Lo Monuj Teron Lapen Ako Dulang General Secretary Dipali Ingtipi Baideo Lapenaro Nil Tumno Nangacharo Active Member Chris Rongphar La Seipini Nanglutum Kadoy Bhanda Welcome Lo Labangso Press Meet Along Tong Sekor Pen Pini ke Phapon
labang so press meet long nang tum apor nang aji pidun nang aji tong dun pot lasi ini jasumet nilu tum hin pen kipudamji bala bang so press meet kepa alam the bagala hinlo je aprang si pinangi polo nilu tum na so press meet ma masalo der chelo lasi nang le tum pen chenglo kado be nilu tum council long kacerai सरकार abang kutum hanta niltum sabu aporating dan labang so press meet pidik teder akapre prekatura ke do ko jane lasip pini labang so press meet bang jas meda bang ke damtang initum kacing honai Karbenglong Autonomous Council CM make haipen eviction drive claim ponlo ke cing sia bang ke nang tum ilitum anu tin sitame nang tum sitame dolo penilitum pen chenglok kapre bang pu bang pi council staff pen chenglok tum pen chenglok kadok we tum sami physically mentally opportunity eviction drive plan no la pen parta district administration DCSP pen dang lo tu labang so eviction drive ke claim pen ajoni chun lo ke ong do de men pen akhir jumi people lasi lamang so ke claim amuti babang il tu mehta ni pulo jasumet to protect our borderland non jong si latu claim pon pe ang thin cepat hud ke dude plong te mo apit si tame la bang he un elu ate ke damtang atum ta aning ke ang piglo jasumet national party hini ke thom tame da power nang dolok congress Karbi dorbar ben chenglok apit ke जनता दल ta dolo UPC tumta sarkar nang senglo lapen anpata da regional kapangtang SDC CPML KSA KNCA chelang sida government sida midhala suta ari chirung delo un edelo sut aning ke hanglo te wai pisami government ka support abe ajoini un edelo sta pini bangke hang problem abe pin pen bangsi claim pondet lo lasi pini lapuson claim der api jasmet isi political asong tu APSLC buka cekrong alidar tu eviction bangke illegal unconstitutional pukipu bangke laki ningduk lo la bangke latung hilo kaning jenai bangke je kici asu pan ke dimak long peg nang ne kici asu bangke butar list beta ingkan lap nanggi puki pua tumsi pini upia polo la tum bangke pini jasum merhadak rong ko ana Karbi tumsi do bangko an ST mun tum hadak do di nang tu menara theglong lo ke don kan bag do ST po mun di tengah awe pule pudam ta chok nasi pini la tum alang tuman pipo se abidu naral nasi manghume me lo la bangke nasi laso election claim de penjasumet nili kachurokang tung bangke KSA thangsing tu KSA Simeon rong phat KSU tu kupine mane border area long pune class do kongna kachar bo do kongna pula tum mathasi Naga Students Federation lapen Dimapur Naga Students Union tu man hangsi chingbaira pun joint meeting dulu lapen api aku puthot latum do eten CM hansi tame lahailam a prize nang latum je kosong se dak tension pa wede ma kosong se kache bhong Karbenglong Silonijan pen Govin Tiso report Biswanath Karbi Live Nana pini prime time abirtan la an pen se kangton eklo kado we phanta kurwang thula pen domi thakne